Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w rosyjskim, a właściwie radzieckim schronie. Zobaczcie, zbudowany jest z cegły, przynajmniej częściowo, ale na zewnątrz jest już zbudowany z betonu. W ogóle on bardzo fajnie wygląda od zewnątrz. Później Państwu pokażemy. Pomieszczenia chyba były wygłuszone. Tak to wygląda, że to jest jakiś element, który pochłania dźwięk. Widzę, że wyposażenia tutaj za dużo nie ma. Jedno, co jest bardzo ciekawe w tym schronie, to bardzo trudno było się do niego dostać. Ja może pokażę, jak wyglądało nasze wejście. Właz, który wygląda jak właz do kanału lub do czołgu. Niżej jest kolejny. Muszę zejść i zweryfikować, co tam mnie czeka na dole. Czeka nas jakieś pół metra. Generalnie nie było łatwo. No ale jakoś się udało. Miałem duże wątpliwości. Widzieliście to na jednej z rolek, którą wrzuciłem. Jeżeli ten film widzicie, to znaczy, że jeszcze udało mi się nawet wyjść z powrotem, bo to jest też dość ważne. Jakieś metalowe rusztowania. Coś tu wisiało na tym suficie. Tak się wydaje, że to jakieś sznurki. Nie wiem, potem podpytamy Grzegorza. Resztki instalacji, ale wszystko wycięte. Czyli byli tutaj złomiarze i wszystko pozabierali. Exit. Wszystko tu jest zupełnie puste. To jest bardzo ciekawe. O, był tu chyba jakiś pożar. Jest wszystko czarne. O, teraz widać bardziej. Tu widać jakieś pozostałości. Możliwe, że ktoś go wzniecił dla beki, no bo wydaje mi się, że to chyba samo by tu nie zapłonęło. No bo co, cegły? Cegły to się chyba tak nie spalą. Ktoś musiał coś tu innego chyba podpalić i patrzeć na przykład, jak się dym wydobywa z komina. Bo nie wiem, jak to inaczej uzasadnić. Zobaczmy tutaj. Izolacja po kablu, grubym kablu, ale sama izolacja, kabel widzę, że się komuś przydał. Są schody na górę, tam pójdziemy na chwilę. Na razie bym chciał spenetrować dolny poziom. Tutaj są takie wydrążone, no nazwijmy to podziemia. Wygląda, że na tych prowadnicach biegły jakieś kable. I tutaj na ścianie pewnie też. Jakieś szafy. Mogła to być jakaś elektryka, może łączność. Trudno powiedzieć, potem możemy podpytać Grzesia, a ja tylko spojrzę, bo tutaj tu sobie przejdę, da się. Zobaczę, czy coś tutaj jest jakiś też taki otworek, ale przepraszam, muszę też patrzeć pod nogi, wiecie, żeby więc jak się obraz chwieje, to czasami a tam są jakieś pomieszczenia, ale widzę, że takie bardziej techniczne, czyli jak tam nie wejdziemy, to chyba się nic nie stanie. Poza tym coś czuję, że od drugiej strony tam się da dojść. Wracamy do zwiedzania dalszej części schronu. To pewnie są jakieś drabinki dla kabli. Zresztą myślę, że to do góry tak samo. Przejdźmy tutaj kawałeczek dalej. Aha, to jest połączenie z poprzednim pomieszczeniem, czyli tu pewnie w tej podłodze były zlokalizowane kable. Bardzo praktycznie. Nie trzeba było ryć po ścianach. O, tutaj duże pomieszczenie. Cóż my tu mamy? No właśnie, ten schron właśnie ma taki półokrągły kształt. Tutaj to dobrze widać, że to jest taki właśnie stojący na ziemi półokrąg. Tak to sobie wykombinowali. Zobaczę jeszcze tutaj. A szczerze mówiąc, patrząc po tym, jak tu się wchodziło, to wydawało mi się, że będzie tu więcej trochę wyposażenia, a widzę, że jest tak delikatnie mówiąc ogołocone. To ja stanąłem na wentylacji. Wszystko jest właściwie zupełnie puste. Tu takie miejsce, gdzie możemy zobaczyć całą szerokość tego schronu, bo mamy prawą stroną, widać ten półokrąg, sufit i przechodzimy tutaj i w pomieszczeniu obok jest drugi. Czyli szerokość nie jest jakaś bardzo duża. Natomiast co jest istotne, że tych stronów tu jest kilka razem. Być może one są połączone. Tak myślę, bo Grzegorz mi zniknął. Myślę, że już doszedł do... O, w tym pomieszczeniu już byłem przed chwilą. Myślę, że mi doszedł już do kolejnego pomieszczenia. Do kolejnego schronu właściwie. Tu chyba nie byłem. A nie, tu są schody. Tu są schody. Ale to są chyba drugie schody, bo w tym miejscu nie byłem z tymi regałami. Chyba to są regały, nie wiem. Jak myślicie, regały? Cały czas są tabliczki exit, więc w razie czego wiemy, jak wrócić. Ale to wyjście niekoniecznie musi być tam, gdzie
gdzie nam się wydaje. Zobaczcie, jest korytarz w prawo, czyli to jest pewnie połączenie między schronami. Spróbuję dać trochę jaśniej. O, tak to wygląda. Przejdę może w tę stronę. O, spory labirynt. Labirynt spory, ale słyszę głos Grzegorza gdzieś. Takie bardziej metalowe, nie? To wszystko jakby taka część, nie wiem, bojowa. O stronie niewiele wiemy. Wiemy, że był radziecki i wiemy, że obecnie znajduje się na terytorium Niemiec. Czy to dużo, czy to mało? Zaświećmy tu. No, jest jakiś chyba... Kiedyś tu może było jakieś wejście albo wjazd, albo coś, a teraz jest, przepraszam, nie ma ostrości. No, ostrość. O, a teraz jest coś tu zasypa. Jakaś plastikowa miska. O, to jest ciekawe. Są drzwi wielkie. My te drzwi widzieliśmy od zewnątrz. Pokażemy je Państwu na końcu filmu. Drzwi oczywiście zamknięte, bo jak żeby inaczej. A tu mamy taki wielki hangar. Spróbuję go bardziej rozświetlić. O. No właśnie, ostrość wróciła. Dość duży. Albo drzwi chyba są po dwóch stronach. Zobaczcie, bo tam po drugiej stronie jest para drzwi, dwoje drzwi jakby, a tutaj są jedne, a tutaj? A tu może też są. O, właśnie, czyli to tak jest zrobione. No właśnie, z dwóch stron są dwie pary drzwi. Porządne, metalowe drzwi, już wewnętrzne. Czyli to pewnie była taka, no nazwijmy to śluza, czyli tutaj było takie wejście do schronu właściwego. Zresztą tutaj wszystkie drzwi są takie właśnie mocno metalowe. Czuć to, że jest taka inny poziom tajności. Możliwe, że to była jakaś część dowodzenia, jakieś wąskie bardzo pomieszczenia, w których nic nie zostało. Myślałem, że może toalety, ale poza tym, że są płytki na podłodze, to trudno to ustalić, nie? Bo płyteczki są, nawet w niezłym stanie. Moda z lat 80., bo chyba wtedy ten stron powstawał. Tyle nam się udało dowiedzieć. Labirynt toaletowy, ale tak mogło być. To mogły być toalety. Z drugiej strony wszedłem tam. Tutaj pancerne drzwi. O, włącznik światła. Jeszcze kabel jest nawet. Przejdźmy dalej korytarzykiem. Tu jest jakby bardziej pomalowane. Ja chyba stąd nadszedłem, tak mi się wydaje. Stąd szedłem, poszedłem tam. Dobra, żeby teraz nam się nie pogubiło. Tu troszeczkę wody. Czyli jakieś fragmenty położone niżej i po prostu woda deszczowa jakoś tutaj pewnie spłynęła przez taką nieszczelność tego schronu. O! To jakiś wielki pojemnik. Trudno mi go teraz pokazać. O, może tak. Wielki metalowy pojemnik. Może być to na wodę, a może być też na przykład na jakieś paliwo. A wejdźmy tutaj. Zajrzyjmy do środka. Nie wiem. Czyli tu zobaczcie, już te ożebrowania są po prawej stronie, co oznacza, że to już jest jakby drugi schron, ten, no powiedzmy, że po prawej stronie tego nazwiemy. No dalej sobie pójdziemy jeszcze tym łącznikiem. Bardzo różnorodnie, nie? Że tu schody. To wygląda jak miejsce do sikania. Ale nie wiemy. Płytki są, więc to by pasowało trochę. No, dźwięki są bardzo ważne w schronie. Pamiętajcie, że schron musi zapewniać nasze podstawowe potrzeby. Jedzenie, picie, wydalanie są bardzo ważne rzeczy. A to zobaczcie, jakaś komnata tajemnic. Co w środku? Lewa strona, czy tam druga strona schronu, ale tu jest wejście jakby przez korytarz, więc nie trzeba tu przełazić przez okno. Żeby zachować jakiś porządek, zrobimy ten środkowy, ten drugi schron na dole. Przejrzymy go szybko i udamy się na górę, dobra? Żeby było jakoś tak po kolei. Podejrzewam, że tutaj to jest to pomieszczenie z komnatą tajemnic.
Podejrzewam, że jakichś cudów tutaj nie będzie. Ale jak coś znajdę, zaraz Wam pokażę. Wszystko bardzo podobne do tamtego. Trochę tych, nazwijmy to, regałów. Trochę izolacji po kablach. Tu mamy jakiś duży pojemnik metalowy. No, może woda? Na pewno taki stron musiał mieć wodę, więc jak najbardziej. No, gdzieś taki pojemnik musiał stać. Przyjmijmy, że to może było to. No, ale patrzcie tutaj. Takie szafy rozdzielcze, elektryczne. Tak się to wygląda, jakieś sterowanie. Zaraz spróbuję tutaj wejść i się nie zabić. Momencik. O, jestem. Tak to wyglądało. O, zobaczcie, ile tego jest. Tu pewnie kiedyś była w tym wszystkim jakaś elektronika. A teraz już nic nie ma. Jakieś lampy chyba jeszcze zostały na suficie. Tutaj drzwi widać, że są nieco nieszczelne, bo wpada trochę światła słonecznego, słychać ptaszki. Pewnie kiedyś musiały być otwarte, bo tutaj leży bardzo dużo śmieci, włącznie ze starym telewizorem i kapką elektroniki. A to chyba też kiedyś musiało prowadzić na zewnątrz, ale zostało zasypane. Ale zanim to zrobili, to zdążyli tu wrzucić troszeczkę opon i innych śmieci. Pamiętacie, po tamtej stronie patrzyliśmy w to miejsce i mówiłem, że pewnie uda się tutaj jakoś dostać. I rzeczywiście, to jest to samo poznaję po tej metalowej obręczy na podłodze. W tym pomieszczeniu też widać jakieś tajne połączenie z drugim i to pewnie jest coś podobnego. Że pewnie tutaj można było przepuścić jakieś kabelki do kolejnej części. I cały czas w podłodze biegnie ten kanał na kable i różne inne rzeczy. To co, chcecie iść na górę? Chcecie. Zobaczmy, o, taśma, która mówi, żeby lepiej nie wchodzić. Schody nie są w najlepszym stanie, ale spróbujemy. Pamiętajcie, że jak będziecie wchodzić po takich miejscach, to najlepiej stawiać nóżki po bokach, tak? A nie na środku, bo na środku nam się zawali, a po bokach może się nie zawali. Metalowe elementy w takich schronach uszkadzają się najszybciej. Ten ma jakieś 40 parę lat, więc jest jakieś tam już ryzyko, ale na przykład w MRU właściwie nic metalowego, znaczy może nie, że nic, ale schody metalowe już są takie, że raczej lepiej po nich nie chodzić. A tu jeszcze można. Multum małych pomieszczeń. Może, tak zgaduję, może mieszkała tutaj załoga. O, to wygląda na łazienki. Są jakieś napisy. Tu każdy zostawił ślad swojego buta. Ciekawe. Coś poprzyklejali jakieś karteczki. No, tak wygląda, że to mogła być łazienka. Tu też pozostawiali ślady butów. No, to taka, można powiedzieć, że to dewastacja, ale właściwie to co tu jeszcze można zdewastować, nie? Bardziej jest to taka ciekawostka, że po prostu Rosjanie stacjonowali na terenie NRD i mieli się tu dobrze. Zresztą w Polsce, jak dobrze wiecie, Rosjanie również stacjonowali. Nie ma tu żadnej tajemnicy. Dopiero w roku bodajże 93 opuścili nasz kraj. Wydaje się, że to jest taka część socjalna, tak stawiam na to. Ale sporo tu miejsca jeszcze jest. Sporo tu miejsca. Miłośnicy tych odcisków stopy. Możliwe, że Niemcy też nie lubili Rosjan, no bo my chyba mogę to powiedzieć, że nie lubiliśmy. Niektórzy pewnie lubili, jak mieli z nimi jakieś kontakty, ale... O, GPS się odezwał. Ciekawe. Jakieś elementy maszynowni. Maszynowni? Nie. Wyjście? Nie, chyba. Raczej nie wyjście. Co tam może być? Trudno powiedzieć, ale... My chyba z tego nie zrobimy żadnego użytku. Bo tu strasznie tutaj dużo pyłu jest, musicie wiedzieć. Będziemy strasznie brudni, jak stąd wyjdziemy, a wracamy dzisiaj do domu. Dobrze, że są takie urządzenia jak pralka. Dobra, może zajdę, albo nie. Pójdę dalej pod ziemiami. Znaczy stryżkiem. Pod ziemiami nie, stryżkiem pójdę. Doszliśmy do początku. Czyli zwiedziliśmy, powiedzmy, stryżek bunkra numer 2. Teraz idziemy do stryżku bunkra numer 1. Ale tu nie ma przejścia, czyli może był tylko nad tym pierwszym. O co tu chodzi? Ciekawe.
Tu można zlecieć na dół, tego byśmy nie chcieli. Jakieś tajne przejście, ale coś czuję, że tu nic tajnego nie ma. No dobra, chyba obszedłem cały. Tutaj widać, choć wy tego za bardzo chyba nie widzicie, ale że nade mną jest jeszcze jeden taki mały poziom i są otwory w daszku. Myślę, że to nie są otwory typowe, tylko pewnie jakaś wentylacja i po prostu teraz wpada tędy światło. No dobra, to teraz schodami na dół z nadzieją, że się nie zarwą pode mną. Tak, zgodnie z oczekiwaniami wyszedłem w tym drugim bunkrze, schronie. Ale w tym pierwszym też były schody na górę, więc no, muszę je sprawdzić. To chyba zrozumiałe. A to coś, po czym chodzimy, to nie jest jakaś tam kładeczka, tylko zobaczcie, to są drzwi. Widać zawiasy. Nie wydaje się, że te drzwi były zamontowane tutaj. To też nie jest łatwo takie drzwi wywalić. Ciekawe, kto to zrobił i jak. Zobaczcie, czyli były jedna para drzwi, druga para drzwi, trzecia para drzwi, nie? No. Czyli taka śluza pewnie. Po prostu chronili wewnętrznej części tego schronu, żeby się tutaj nikomu nic nie stało, gdyby no coś się strasznego na powierzchni wydarzyło. Pewnie on nie miał odporności nuklearnej, bo właściwie to stoi na powierzchni częściowo. O, są schody. Ale może chociaż pozwalał tutaj przetrwać chwilkę. Dobra, te schody wyglądają, że są w lepszym stanie, więc możemy spróbować wejść po nich razem. To znaczy nie są powyginane, to miałem na myśli. Też jest taka nadziemna część, ale wydaje się, że dużo mniejsza. Dużo mniejsza niż to, co widzieliśmy obok. No ale chyba nic tutaj. Nic tu nie znajdziemy. Sporo wentylacji się zostało. Chyba było za ciężkie, żeby to po prostu powynosić. To jest jedyny powód, dla którego to tutaj jeszcze jest. Tu weszliśmy na dach. Daszek, widzimy jedną z hal od góry. No to chyba już mamy wszystko. Rury, sprężyny, na których stały wentylatory, żeby się to wszystko nie trzęsło. Bardzo ciekawe, proste rozwiązanie. Zobaczcie, jaka sprężynka. Jedna, druga. Tutaj kończy nasz górny poziom. Witają nas malownicze grafiki i jest jedna z dolnych hal. Znalazłem jeszcze jedne schody na górę i no, chętnie je zobaczę razem z Państwem. To znaczy to, co jest tam na górze. Zobaczmy. No, cudów nie ma. Połączenie z dolnym poziomem z miejscem, gdzie raczej już byliśmy. Jakaś izolacja chyba. Trochę więcej tej izolacji akustycznej. O, znowu się GPS odzywa, czyli złapałem kawałek zasięgu. O, wyłazi jakaś wełna, czyli jakaś izolacja tu musiała być. Jeszcze nie będziemy kończyć, drodzy widzowie, bo jeszcze pokażę Wam coś niecoś od zewnątrz. Tutaj jest, tak nazwijmy to, taki główny wjazd. Tam były te dwie wielkie bramy. Prawdopodobnie tam po drugiej stronie są kolejne. To, po czym teraz schodzimy, to jest taki schron, ten, który nazywałem jako pierwszy, ten, od którego zaczęliśmy eksplorację. Widzicie, że on ma taki półokrągły kształt, prawda? Tu są jakieś czerpnie powietrza, jakieś inne tutaj instalacje, a tu obok znajduje się drugi schron. Trochę to wygląda jak taki okręt podwodny, który osiadł na mieliźnie. Spróbuję to pokazać i nie zjechać. Uwaga, zatrzęsie. Dobra. O, Grzegorz jest na drugim okręcie podwodnym. O, zupełnie tak to wygląda. Jakby tu był okręt właściwy, a tutaj taki kiosk. O, to się nazywa ta część okrętu. Wejdźmy tutaj na górę.
Spróbujemy, dobra. O, i tu jeszcze są jakieś części. Podejrzewam, że to jest tam, gdzie biegły te kanały kablowe. Tam już takiego normalnego wejścia nie widzieliśmy. Chociaż coś tutaj jeszcze jest na powierzchni, ale to podejrzewam, że to jest tylko do góry. Może jakieś instalacyjne jednak rzeczy. Jak Wam się podobała rosyjska, radziecka, tajna baza wojskowa w NRD? Ciekawe na pewno. Szkoda, że całe ogołocone ze sprzętu, ale ogólnie samo znalezienie tego miejsca, podróż tutaj i poruszanie się, wejście takie dosyć nietypowe, do teraz sapie, że tak powiem, po tym wejściu, jest to dla mnie przynajmniej bardzo interesujące. Dziękuję, że byli Państwo z nami i zapraszam Was na kolejne filmy z kanapowcami.